Alors bonjour, je me présente, je suis Sarah Emmanuel Silla, épouse So. Je participe aujourd'hui au concours Cook Out, qui est un concours de cuisine amateur. Donc pour ceux qui me suivent déjà sur mon profil WhatsApp et Snap, j'ai un peu expliqué le but de ce concours-là. Donc aujourd'hui je vais préparer, j'ai 1h30 pour préparer. Et voilà, je vais déjà vous dire les ingrédients qu'il m'a donné. J'ai une barre de soso, du piment, de la poudre de crevettes, de la poudre de piment, de la pâte de tomate, des cubes d'assaisonnement, du riz, des oignons et du persil. Donc avec ça, je vais vous concocter un plat en 1h30. Ce que je vais vous concocter, je suis accompagnée de ma petite soeur, Fatou, de visuel et tout pour m'aider à cuisiner. Donc, je vais vous faire du soso frit avec accompagné de riz. Donc, je vais vous montrer les différents procédés et tout. Donc, tout d'abord, je vais découper les oignons, éplucher, enlever la peau et tout. Et je vais gagner en temps. Donc, je vais mettre le riz au feu d'abord. Et pendant ce temps, je vais le riz au feu. Je vais faire le poisson. Donc là, je vais éplucher les oignons et puis mettre le riz au feu. Alors là, j'ai découpé les oignons. Donc ce que je vais faire, je vais rajouter de l'huile. Je vais rajouter... Ah, c'est compliqué ça. Ok, c'est bon. Donc là, c'est ma soeur Fatou qui m'aide dans les vidéos et tout. Donc, je rajoute juste un peu d'huile pour frire le riz avant de mettre l'eau à ébullition et tout. La bonne elle met tout ça. Non, moi. Mais en même temps, comme j'ai dit au départ, je suis entrepreneur. Donc, je fabrique de la pâte d'arachide, des produits à consommation directe. Donc, de la pâte d'arachide, de la pâte de pistache, de la poudre de cabato, de la poudre de concombre, du gingembre. Parce que après mon mariage, donc là c'est l'oignon que je vais faire revenir avec l'huile. Et je vais rajouter un peu de sel. Et pendant ce temps-là, je vais laver le riz. En fait, je prépare le riz en avance pour essayer de gagner en temps, vu que j'ai qu'1h30. Alors, beaucoup vont simplement se demander pourquoi il y a du papier aluminium sur ma plaque. En fait, c'est pour ne pas tout le temps avoir à nettoyer ou à salir, à nettoyer. Donc, avant de cuisiner, je peux leur montrer. Avant de cuisiner, je mets du papier aluminium pour m'éviter de tout en train de nettoyer. Astuce. Ouais, astuce. De ça, si. Donc là, maintenant, je vais rajouter le riz à l'huile aux oignons. Bonne senteur. Ok, voilà, et je laisse frire. Et pendant ce temps, je vais essayer de gagner un temps. Donc, je vais fondre le poulet pour... Donc, alors, je vais utiliser le persil et l'ail. Je vais laver, éplucher l'ail là, piler et faire de la pâte, rajouter un peu de piment pour assaisonner le poisson que je vais frire ensuite. Le poisson.
Donc alors le poisson, j'ai écrasé l'ail, le persil et j'ai assaisonné avec un peu de cube d'assaisonnement. Et j'ai mariné le poisson. Donc là, je vais laisser poser ça le temps que je finisse de découper les oignons et tout. Et donc là, je vais rajouter de l'eau pour le riz. En fait, je ne mesure pas en fait l'eau. Je ne sais pas si c'est 2 litres, enfin moins de 2 litres, c'est pas 1 litre. Bon, je sais pas, mais en tout cas, quand je vois le riz, je sais l'eau qu'il me faut pour que ça cuise. Donc, je ne pourrais pas vous dire, mettez un verre d'eau, je ne sais pas, un demi-verre d'eau, je ne sais pas. Donc, c'est ça. Et je vais recouvrir et on laisse cuire. Ben voilà, ce sont les produits que je commercialise en fait. J'oublie en poudre. J'aime en poudre. L'huile rouge, poudre de Congo, bien fait, bien emballé. L'huile rouge de d'anané, bien frais, bien emballé. Du moringa, c'est bio. Le moringa, il a de très bonnes vertus. Donc, je pourrais vous expliquer. Le piment en poudre, bien emballé, bien séché, c'est très bon. Le cancan. Si vous savez bien, c'est avec ça les Aoussa la nouche. Déjà, j'ai fini de découper les oignons. Le riz est au feu. Donc là, je vais mettre le poisson à frire. Et donc, comme je te disais au préalable, j'ai découpé les oignons et un piment que je vais faire revenir avec la pâte de tomate, les bouillons d'assaisonnement. Ok. Anna Bika dit combien? Prends ton verre. Bika dit combien? On trie à notre victoire. Inch'Allah. Poisson et au feu, je vais parler un peu des produits que je commercialise, comme je vous ai dit, de carton entrepreneur. Et je fabrique différents produits. Donc là, vous avez le piment en poudre, à tout de suite, ça c'est le vous avez de la poudre de gingembre, vous avez du thé moringa, de la poudre de blé, de la pâte d'arachide, de l'huile de palme, de la poudre de maïs jaune, du beurre de karité. Et ça, c'est mon fait, c'est mon produit préféré qui marche le plus, la poudre de concombre. Donc, pour agrémenter vos plats de mouton braisé, frites, filés, tout c'est idéal. Donc, c'est un peu ce à quoi je suis en ce moment. Et voilà, la cuisine, c'est une partie que moi j'aime préparer, donc pourquoi pas essayer de commercialiser ce que j'aime, c'est ça. Le poisson est brûle, donc on va le retourner. Le riz est en train de se. Et puis voilà, pour ce temps, on va vous orienter, la ça va vous orienter les tas de danse et tout. Donc là, je vais passer à l'étape suivante. Je rajoute un peu d'huile pour frire les oignons. J'attends que l'huile chauffe. Déjà, je préfère, quand je prépare avec la pâte de tomate, je préfère la frire un peu avant de continuer à préparer. C'est ce que je vais faire. À cause de l'odeur. Je vais juste mettre un peu.
Moi j'ai le truc de son people. Avec du piment végété, un piment. Je vais passer ça. Rajoute un peu de poudre de crevettes. Juste un peu de piment pour relever le goût du plat. Là, je peux vous montrer, là j'ai rajouté un peu d'eau. À la base, je ne veux pas que mes oignons soient vraiment cuits. Parce qu'après, les légumes, quand ça cuit trop, les valeurs se perdent en fait. Donc, je ne vais pas cuire pendant longtemps. Je vais déjà rajouter mon poisson. Pour que tout ça mijote ensemble. Mais pendant ce temps, mon riz il est en train de cuire. Hein. Et puis voilà, je laisse mijoter pendant 10 minutes. Et puis, on passe au dressage. Ouais, nous allons passer au dressage. Maintenant, nous allons passer au dressage comme je disais là. On va servir le riz. Pardonnez-moi. Là. Alors, c'est prêt, hein? Le dressage est terminé. Voilà le plat que j'ai réussi à réaliser avec les 10 ingrédients qui ont été apportés. Du poisson frit accompagné de riz avec sa sauce aux oignons. Donc, bonne dégustation. Et puis voilà. C'est délicieux le plat.